Һаумыһығыҙ. Һәр беребеҙҙең үҙен-үҙе аямай торған ҡыйыу хәтәр һаҡсыһы бар. Ул иммунитет дип атала. Бөгөнгө тапшырыу беҙҙе төрлө сел-зәхмәттән, бәлә-ҡазаларҙан ҡурсалаусы ошо ябай булмаған механизм тураһында. Ул нимәгә ҡоролған, нисек итеп эшләй һәм уның үҙен нисек һаҡларға? Был һорауҙар һәр береһе өсөн ҡыҙыҡтыр дип уйлайым. Шулай итеп, нимә һуң ул иммунитет? Иммунитет бөтә териян эйәһенә, шул иҫәптән кешегә лә тәбиғәттән бирелгән ҡеүәтле эске көс. Был көс беҙҙең организмға емергес тәьҫир итеүсе төрлө факторҙарҙың эҙемтәләренән ҡотолорға ярҙам итә. Күп кенә экологик проблемалар кешенең иммунитетын түбәнәйтә. Шуның арҡаһында кешеләр сирләй башлай. Әлбәттә, иммунитет ул күптән боронғо, иң боронғо ваҡыт проблемалар кешене һаҡлау проблемаларының береһе. Аны әйтеп китергә мөмкин, бер күҙәнәклелек донъяһында уларҙың да һаҡланғысы бар. Уларҙың процессын фокус дип әйтәләр. Фокус пожирать, туҡланыу дигән һүҙгә килеп сыға инде. Шуның өсөн фагоцитоз дигән процесс ул иң боронғо процесстарның береһе. Ул кешелә лә һаҡланып калған. Ҡан күҙәнәктәренең ҡайһы бер төрҙәре шул уҡ фагоцитозды башҡаралар. Әлбиттә, кешелек донъяһының, хайуандар донъяһының үҙгәреүе арҡаһында, уларҙың тәбиғәткә бәйләнеш арҡаһында уларҙың иммунитет дигән процесстары ла ҡатмарлаша килә. Хәҙерге ваҡытта иммунитет бик күп процесстарҙан тора. Иммунитеттың барлыҡҡа килеүе ул фагостан ғына башланып китһә лә, уның артабанғы донъяһы ла бар. Ниндәйерәк булған икән. Һыуҙар аға, елдәр еҫә тора, бөтөн нәмәне осороп алып китеп бара. Шуның өсөн донъяны бер күҙәнәккә кертеп ҡуйыу өсөн, әлбиттә, уның оболочкаһы бар. Оболочкаһын тултырған тәбиғәт. Шуның өсөн ундағы булған һыуҙар да, тәбиғи әйберҙәр ҙә баралар, шунда һаҡланып ҡала. Ҡатмарлыраҡ механизмдар сағыштырмаса һуңыраҡ умыртҡалылар эволюцияһы барышында үҫешкән. Умыртҡалыларҙың, шул иҫәптән кешенең дә, иммун системаһы бер-береһе менән ҡатмарлы мөнәсәбәттәрҙә булған төрлө аҡһымдар, күҙәнәктәр, туҡыма һәм ағзаларҙан тора. Бактерия һәм вирустар өсөн иң ябай тәүге кәртә тән тиреһе. Тиренең әсе средаһы микроорганизмдарҙы юҡ итә. Тын алыу юлдары сығарған пептидтар, төкөрөк, күҙ йәше, күкрәк һөтө ошондай уҡ һәләткә эйә. Анда күп әйберҙәр бар, һаҡлаусы әйберҙәр, ҡайһылары ҡапыл ғына уларҙы юғытыу өсөн үҙҙәрен үлеп ҡалалар, ләкин шул кәрәкле әйберҙәрен сығарып, һаҡлап алып ҡалыусан булалар. Әгәр шундай кимәлдәге эш булмаһа, ауырыуҙың ары китеүе мөмкин. Беренсе кәртәне үткән микроорганизм тыумыштан килгән иммунитет системаһының күҙәнәктәре һәм механизмы менән осраша. Уның звенолары сит есемде бер ниндәй ҙә үҙенсәлектәренә ҡарамаҫтан таный һәм юҡ итә. Тыумыштан килгән иммунитет бөтә үҫемлек һәм хайуандарға ла хас. Был сиктелә үтә ҡалһалар, микробтарға ҡаршы организмдың өсөнсө һаҡланыу кимәле, ғүмер ағышында барлыҡҡа килгән иммунитет эшкә егелә. Сирҙең таралыу барышында иммун системаһының был өлөшө үҙенең реакцияһын уңайыраҡлаштырып үҙгәртеп тора. Был сит биологик исемде яҡшыраҡ таныуға булышлыҡ итә. Организмдың бындай камиллашҡан яуабы сирҙең сәбәбен юҡ иткәс тә онотолмай, иммунологик хәтер булып һаҡлана. Иммун реакцияһының был төрө вакцинациялау нигеҙенә һалынған. Яһалма иммунлаштырыу ул уның беҙҙең кешелек донъяһына бик ныҡ йоғонто яһаны. Әгәр уны ғилми тикшеренеү ултыраһында ундай урынға алып барып еткерелмәһә, кешелектең юҡҡа сығыуы була мөмкин. Иммунитет ҡасан формалаша? Буғаҙ биҙе яралғының бер айлыҡ сағынан һалына башлай. Лимфа төйөндәре 3 айҙан барлыҡҡа килә. Шуға ла был осор буласаҡ әсәләр өсөн үтә лә мөһим. Әсәнән яралғыға плацента аша һәм күкрәк һөтө менән бирелгән иммунитет ҡайһы бер йоғошло сирҙәргә бер нисә ай дауамында ҡаршылыҡ тыуҙыра.
Бала әсә карынында үҫкәндә иммунитет аны микробтардан, вирустардан, аллергик реакциялардан, бауыр сирҙәренән һәм организмға кәрәкмәгән матдәләрҙән һаҡлай. Баланың иммунитеты 5-7 йәшкә тиклем формалаша, анан һуң ололарлыҡына тиңләшә. Бәпес тыуғас, иммунитеттың төп һаҡсыһы әсә һөтө. Бала 4-5 айға еткәс, күкрәктәге һөттә кәрәк матдәләр етмәй башлай. Һәм иммунитетты һаҡлар өсөн өҫтәлмә аҙыҡтар бирергә кәрәк. Иммун системаһы ҡатмарлы һәм нескә механизм. Тирә-яҡ мөхит һәм организмдағы кескәй генә үҙгәрештәргә ул үтә лә һиҙгер. Тәбиғәттең бысраныуы, дөрөҫ туҡланмау, стресс, хроник сирҙәр, йоғошло инфекциялар, әле өйрәнелмәгән яңы микробтар. Организмдың үҙенең ҡартайған һәм боҙолған күҙәнәктәре, быларҙың барыһы менән дә иммунитет батырҙарса көрәшә. Әлбиттә, һөҙөмтәлә ул арый һәм булған ҡеүәте кәмей. Кеше сирләгән ваҡытта ҡайһы бер сирҙәрҙе антибиотик дауалау мөмкин түгел хәҙерге ваҡытта. Сөнки күп микробтар вирулентлылар күп кенә антибиотикка тиҙ генә бирешмәйҙәр. Улар үҙҙәренсә тотороҡлолоҡ тыуҙырғандар. Шул тиклем шундай хәлгә барып еткәндәр. Шуның өсөн беҙ һәр ваҡыт эҙләйбеҙ. Ҡайһы антибиотик был ваҡытта кешегә ярҙам итә. Элекке антибиотиктарҙы беҙ хәҙер уже күптән инде онотоп бөттөк. Улар юҡ. Улар сығарылһа ла, уларҙың эффекттары юҡ. Шуның өсөн беҙ күп ваҡытта икенсе ҡамилләшкән, күберәк микробтарға бер ваҡытта тейешле рәүештә уларҙы үлтерә торған антибиотиктар тәҡдим итәбеҙ. Һәр бер кеше, врач булмаған кеше шул антибиотикты алып эсә алмай. Уға мин даже ҡайһы ваҡыт аптекаларда кешеләр бара ла һорап шундай дарыуҙарлар. Йә булмаһа, аптека работниктары, бына һеҙ шуны эсегеҙ, быны эсегеҙ. Уларҙың ундай тәҡдимгә уларҙың дәрәжәһе юҡ. Сөнки ул антибиотиктан кеше ҡайһы ваҡыт тиҙ арала ғына үлеп китеү мөмкин. Бына хәҙерге ваҡытта цитокин тип аталған матдәләрҙе тикшеренеү бара иммунитет өлкәһендә. Хәҙер уларҙы ныҡ өйрәнгәндән һуң шул цитокиндарҙы үҙләштереп кешене дауалау дәрәжәһенә барып етте. Хәҙер беҙҙең иммунология. Улар ныҡ юғары технологиялы дауалау дәрәжәһендә. Бына шуларҙы киләсәктә әлбиттә беҙ антибиотиктарҙы әҙ генә кертеп, был цитокиндар белән берләштереп, дауалағанда кеше бер көндә үк йүнәлеп китеү мөмкин. Ана шул дәрәжә беҙҙә тиҙ арала бер 5 йылдар тирәһендә беҙҙең медицинаға киләсәк. Иммунитет түбәнәйеүҙең тәүге билдәләре хәлһеҙлек, йоҡо баҫыу йәки киреһенсә йоҡоһоҙлоҡ, баш ауыртыу, быуын һәм мускулдарҙың һыҙлауы, респиратор сирҙәргә, һалҡынға тиҙ бирешеү, булған ҡайһы бер ауырыуҙарҙың хроникка әйләнеүе. Иммунитетты ҡимәлен күтәреү өсөн интернеттарҙа, телевидениеларҙа, газеталарҙа ниндәй генә дарыуҙар тәҡдим итмәйҙәр. Ә бит уларҙың эсендә нимәләр генә юҡ. Уны бит барыһын да врач тәҡдим итергә тейеш. Тикшереп ҡарағандан һуң ҡайһы иммунитеттың ҡайһыны түбәнәйгән, шуныһын күтәреү тураһында тик врач ҡына уны тәҡдим итә ала. Организмдың һаҡланыу механизмдарын тәртиптә тотоу тәү сиратта туҡланыу һәм сәләмәт йәшәү рәүешенән тора. Күп витаминдар организмда синтезлаша һәм туплана алмай, шуға ла улар аҙыҡ менән даими инергә тейеш. Беҙҙең организмға бигерәк тә шул иттә, балыҡта, икмәктә, йомортҡала булған аҡһым шул белоктар бик файҙалы. Шулай ҙа аҡһымдың бик артыҡ булыуы кәрәкмәй. Сама менән кереүе кәрәк. Икенсенән, иммунитеткә бик яҡшы тәьҫир итәләр төрлө микроэлементтар. Уларҙың араһында мин әйтеп үтәренем 2-3 микроэлементтар. Алар башы бигерәк күп ул микроэлементтар. 60-ка яҡын беҙҙең организмға көн һайын инеп тора. Шуларҙың араһында 2-3-ө бигерәк тә иммунитеткә файҙалы. Аларҙың араһында кальций. Кальцийҙан
Башка магний дигән элемент безгә бик яхшы тәэсир итә. Аларның икәүләп бер сама тәүлек ашында булырга тиеш. Кальций һөт адыктарында күп булһа, шулай ук кайбер яшелсәләрдә бар. Помидор, кыяр күп яшелсәләрдә, кәбестәләр бар. Ә менә магний инде ул күбрәк яшел үсемлекләрдә күбрәк. Ә иң күбе төрле көрпәләрдә. Өченче микроэлемент ул инде йод. Безнең тирәлә, безнең яшәгән тирәләрдә йод җитешмәй. Шуның өчен йод безнең организмга көн һайын инеп торган өчен ашарга кирәк инде төрле диңгез ашларын, витаминнарга кагылып китсәк. Аларның арасында иммунитетка иң көчле тәэсир иткәне витамин А һәм аның провитамин дип аталган формаһы бета-каротин. Витамин А ул төрле мал адыктарында була, әйтәйек, һөттә, шулай ук майда, ә иң күбе инде балыкта. Бета-каротин дип әйтсәк, ул кишердә бик күп. Яз көне 1-2 курс поливитамин терапия үткәрергә кирәк. Безгә һәр вакыт кына шул гел генә ашауды уйлап, иммунитет булһын дип уйлап йөрү кирәк тә. Шулай да кайбердә Мына русча әйткәндә разгрузочный день тиләр инде, теге ташлама көндәр кирәк булар ине. Кайбер көндәрдә организмга шундайрак бер төрле стресс формаһында тәэсир итсәк, организм үзенең бөтә мөмкинлекләрен дия, иммунитет ул как бы мобилизовать итәлә. Шуның өчен, әгәр дә без кайбер көндәрдә әзрәк ашап, күбрәк әйтәйек, мына яблочный день тиләрен, алма көне, я булмаһа компот көне ашап, одна бер тапкыр, или 10 көнгә бер тапкыр, әгәр дә шундайрак ашауды үзгәртеп торһак, ул организмды как-то хак тота. Әйтелгәндәрнең барыһы ла өйдә матур итеп бешерелгән аш һуга кагыла. Вакыт тыгызрак икән, тиз генә си яшелсә турамалары эшләргә була. Ә бына матур каптарга төрелгән, тиз әзерләнә торган халма, һурпа, колбаса кебек азыктар, бутербродтар, шәкәрле ашамлыктар, газлы һыулар менән мавыгу 10-15 елдан геноцид кимәленә итәсәк дип бурсыла табиблар. Алар безнең организм өчен бер төрле кыйынчылык тудырырга мөмкин, әгәр дә алар күбәеп китсә. Бигрәк тә сит илдән килгән ялтыр, матур, кондитер әйберләре, шулай ук оҙаҡ һаҡлана торган һөт аҙыҡтары. Алар бит инде һөт аҙығы 1-2 көн һаҡланырға мөмкин дип уйлайбыҙ. Төрлөсә йогурт фәләндәрҙе ҡараһаң, алар айҙар буйы яталар, аларҙың срок хранения дип әйтәйек инде үтеп китмәй. Ул инде ошо аҙыҡтарҙың эсендә консервант дигән әйберҙәр булыуы, красителдәр булыуы тураһында һөйләй. Иммунитеттың төп көсө ошо безгә ят булган әйберҙәрҙе организмдан сығарыуға бәйләнеп ҡала. Әгәр дә инде ашыбыҙ ябай, файҙалы булһа, витаминлы булһа, минераль элементтар итеп торһа, сама белән ашаһаң, инде организм бөтә көсөн төрле бактериялар, вирустарға ҡаршы бирә ала һәм беҙҙең ауырыуҙар нығыраҡ кәмеп ҡалыр дип уйлайым. Һуңғы тикшереүҙәр күрһәтеүенсә, кешенең күңел торошо ла иммунитетҡа туранан-тура йоғонто яһай. Мәҫәлән, стресс төрлө сирҙәргә ҡаршы көрәшеүсе күҙәнәктәрҙең эшен тотҡарлауы билдәле. Эштәре һәр ваҡыт стресс менән бәйле һәм артыҡ көсөргәнешлек талап итеүселәргә тәү сиратта етерлек йоҡларға кәңәш итә табиптар. Ярһыта, ауыр уйҙарға һала торған ҡайһы бер хәлдәрҙән үҙебеҙ ҙә ҡаса алабыҙ. Һәр бер кис беҙҙең телевидениела 1-нче каналда төрлө кинолар күрһәтәләр. Бына Громовлар дигән киноны күрһәткән ваҡытта күп кеше инфаркт алды. Ул стрессны көсәйтә торган кинолар. Шуңа мин әйтәһем килә, кис мына ваҡытығыҙ булһа, утырып, төрлө һәр бер кешенең үҙенең яратҡан эше булырға тейеш. Кем тегеү, тегә, анда или
теге бәйләү, мына үҙең яраткан хоббилар инде, шуны ҡарарға кәрәк. Спорт, гимнастикамы, йогамы, алар бик ярдәм итә. Хәзерге көндә бик күп теге фитнес-клублар да бар, төрле спортзалдар да. Башҡортларның бит ҡурайы, ул бик көслө антидепрессант. Шул матур ҡурай моңнарын ишетмәй тыңларға, төрле бит дисклар һатылалар. Шуларны алып фон кебек ҡуйырға кәрәк. И медитация. Медитацияға бик күп ваҡыт та кәрәкмәй, аңа урын да кәрәкмәй, тик ултырырға кәрәк. И күҙ алдында китерергә мына матур тәбиғәтнең матур урыннарыны. Урман, нәмә ишетә ул ваҡытта, ниндәй теге ҡояшлар, ҡояш нурлары һеҙҙе иркәләй, ҡояш ҡошлар һыңрай матур иттереп, ниндәй сәскәләр, ниндәй иҫләр, шуларны күҙ алдына китерергә кәрәк. Ул медитация бер 10-15 минут ул етә ул көнөнә. Бер тапҡыр булһа да. Стрессны уртаҡлай торған кешеләре булырға тейеш. Дуҫларымы, ғаиләме. Яңғыҙ кешегә бик ҡыйын була. Шуңа ул ҡайтҡас, ул ғаиләһенә һөйләргә тейеш. Ниндәй проблемалар булды шушы көндә, ниндәй моменттар булды. Иң боронғо психолог, Иҫке Римдан килгән һүҙләр, ул Марк Аврелий, ул шулай итеп әйтте. Һеҙ мына ситуацияны үҙгәртә алмаһағыҙ, мөнәсәбәт шул ситуацияға үҙгәртергә кәрәк. Шуның тағында минең әйтәһем килә, мына кешенең проблемалары күп бит инде. Шул проблемалар бер башта торалар. Мына шушыны мин эшләргә тейеш. Мынһын, 3-нсе, 4-нсе. Мына шушы весь проблемаларға сират яҙырға кәрәк. Мына ҡыяғыҙны алаһығыҙ да шул сират итеп яҙаһығыҙ. Беренсе проблема шушы. Ҡалғаннарын мин әле уйламайым. Аларға сират етмәде. Мына самобичевание дигән нәмә ул бик аламан нәмә. Мына һәр бер кеше үҙен күтәрергә тейеш. Мына мин шулай, мин аҡыллы, мин матурмын, мин сибәрмен. Шуға әйтәләр бит, бер кинода да мин ишеткәнем бар, теге иртәнсәк торғас та көҙгә ҡарап әйтергә кәрәк. Мин иң матурмын, иң аҡыллымын, иң бәхетлемен. Көн һайын шулай әйтһәгеҙ, ул шулай була. Тән һәм йән сихәтен әсәбеҙ тәбиғәттән эҙләү ғәжәп түгел. Шуны һөйәл, ғәҙәттә уға иң аҙаҡтан башҡа сара ҡалмағанда ғына мөрәжәғәт итәбеҙ. Үлән төнәтмәләрен, әлбиттә, табип менән кәңәшләшеп, дауаланыу өсөн дә иҫкәртеү сараһы итеп тә файҙаланалар. Организмды нығыта торған ҡатнашманы әҙерләү ябай ғына. Бының өсөн ярты стакан алоэ һуты, 1 стакан бал, 1 стакан кагорҙы бергә ҡушып болғайһың һәм аш алданан 200 балҡалағы эсәһең. Ә артабанға нығыта һәм тынысландыра торған ҡатнашма иммунитет күтәреүҙән тыш аритмияны бөтөрә. Шулай уҡ йөрәк ҡаҡҡанда һәм невроздар ваҡытында бик файҙалы иҫәпләнә. Тигеҙ күләмдә валерьяна тамыры, йүкә сәскәһе, арыҫлан ҡойроғо, мелиса, кориандр, ҡомалаҡ һәм мәтрүшкә сәскәһен алабыҙ. Ҡайнар һыу менән сайҡатылған сәйнүккә бер аш ҡалағы ҡатнашманы алып, ярты литр ҡайнаған һыу һалабыҙ һәм 2 сәғәт тотҡандан һуң көн дауамында эсергә кәрәк. Һаҡсы күҙәнәктәр, буғаҙ биҙе, елек кеүек ағзаларҙа барлыҡҡа килеп, бөтә организм буйлап тарала. Танау ҡыуышлығы тамаҡ төбөндә, йәғни төрлө бактерияларға организмға инеү өсөн ҡапҡа ролен үтәгән урындарҙа иммун күҙәнәктәренә бай лимфоид туҡымаларҙың иң ҙурҙары урынлашҡан. Шуларҙың береһе йотҡолоҡ өҫтө биҙе. Вирус инфекциялары менән йыш ауырыған балаларҙа ул ҙурая, шешә һәм табиптар аденоидит дигән диагноз ҡуя. Аденоидит тураһында һөйләр алдынан башта шуны асыҡларға кәрәк. Нимә һуң ул аденоидтар? Аденоидтар ул тамаҡ өҫтөндә урынлашҡан миндалинаның ҙурайыуы. Был өлөш тирә-яҡ мөхиттән ингән бактерия, вирустарҙы иң тәүҙә үҙенә ҡабул итә. Үҙенең төҙөлөшө буйынса ул лимфоид туҡыма йыйылмаһы, йәғни ошо урында иммунитет өсөн яуап биреүсе ағза булып тора. Аденоид мәктәп йәшенә тиклемге балаларҙа иң ҙуры була.
мәктәп яшендә бәләкәленән башлый һәм үсмер вакытка юкка сыга. Аденоидит ул тамак миндалинаһының шешеүе була. Ул кискен һәм хроник була. Кискен аденоидит тамак миндалинаһының ангинаһы. Һәр вакыт аңкау миндалинаһы ангинаһы менән бергә бара. Уны инфекционистлар давалай. Без хәзер күбрәк хроник аденоидит турында һүз алып барасакбыз. Бала нык өшөһә, ягъни вируслы инфекция эләктерһә, хроник аденоидит кискенләшеп китә. Был вакытта тын алуы авырлаша һәм бала маңкалай башлай. Авызын асып йоклай һәм хырылдай. Сирдең еш кабатлануының сәбәбе иммунитет түбәнәюе. Уның нигеҙендә сәктәрҙең дисбактериозы, лямблиозда, аллергия сирҙәре, хламидия, микоплазма кеүек күҙәнәк һәм герпес вируслы инфекциялары булыуы мөмкин. Табипҡа ҡасан күренергә? Әгәр дә дауаланғандан һуң да тымау бер аҙнанан бөтмәй икән, лор табипҡа мөрәжәғәт итергә кәрәк. Аденоидит дигән диагноз ҡуйылһа, дауаны табип ҡына тәғәйенләй ала. Тамырҙарҙы тарайтыусы тамсыларҙы үҙаллы йыш ҡулланырға кәңәш итмәҫ инем. Сөнки уға күнегеү барлыҡҡа килә. Йыш ҡына шулай ҙа була. Дауалаған ваҡытта баланың маңҡаһы ағыуҙан туҡтай. Ләкин танау менән барыбер тына алмай. Яғни ауырыу киҫкенләшеүе йыш-йыш ҡабатланып тора. Был баланы алда әйтелгән лямбле, хламидия, герпес кеүек инфекцияларға тикшерергә кәрәк. Элек аденоидиттан ҡотолоуҙың берҙән-бер юлы тип операция иҫәпләнһә, хәҙер ул уңышлы дауалана. Хирургияға айырым осраҡтарҙа ғына мөрәжәғәт итәләр. Танау һәм ауыҙ ҡыуышлығын юҙҙырыу, төрлө физиотерапия алымдары, лазер ҡулланыу, витаминлы аҙыҡ, махсус физик күнегеүҙәр ярҙамында сирҙе еңеп була. Респиратор сирҙәргә тиҙ бирешеүсе балалар өсөн бигерәк тә саф һауала йөрөү ҙур әһәмиәткә эйә. Беҙҙең 22-нсе дауахананың лор бүлегенә йылына 2000 тирәһе бала эләгә. Шуларҙың яҡынса 100-нә аденотомия эшләнә. Хәҙер сургитрон тигән радиохирургия бысағы эндоскопия ярҙамында аденоид парциаль алып ташлайбыҙ. Яғни был ағза бөтә функциялары менән һаҡланып ҡала. Танау аша тыналыу һәм ишетеү трубалары функциялары кире ҡайта. Балалар түгел, өлкән кеше организмы өсөн дә хирургик операция оло стресс. Уға барып етмәҫ өсөн, хатта табип һау-сәләмәт һентеп сығарғанда ла һаулыҡ тырышын иғтибарҙан ысҡындырырға ярамай. Сөнки дауаланыуға ҡарағанда сирҙе булдырмау яҡшыраҡ. Арығатты ҡамсылағандан ул тартып китмәй. Үҙенә тейгән йөктө һөйрәтә алһын өсөн уны тәүҙә тәрбиәләргә, ашатырға кәрәк. Иммунитет менән дә шулай уҡ. Сәләмәт булайым тиһәң, күнегелгән йәшәү рәүешенә әҙ генә үҙгәрештәр индереү зарур. Ә был һәр кемдең ҡулынан килерлек эш. Барығыҙға күтәренке кәйеф һәм сәләмәтлек теләп һаубуллашам. Киләһе осрашыуға тиклем. Һаумыһығыҙ. Беҙҙең бөгөнгө тапшырыуҙың темаһы Башҡортостандағы ҡош исемдәре. Дөрөҫөн әйтергә кәрәк, тәбиғәттән алыҫлаша барған һайын, етмәһә хәҙерге экологик шарттарҙа ҡош төрҙәренең юғалап һәм кәмей барыуы һөҙөмтәһендә беҙ ҡоштарҙы, уларҙың исемдәрен бик аҙ беләбеҙ. Һәм бына 1986 йылда донъя күргән Башҡортостан ҡоштары тигән китап киң ҡатлам уҡыусылар өсөн дә, фән өсөн дә бик кәрәкле, әһәмиәтле әсбап булып сыҡты.
Уның авторы филология фәндәре докторы, Башкорт дәүләт университеты профессоры Эрнест Фәйзерахман улы Ишбердин безнең студияның кунагы. Һаумыһығыҙ. Һөйләшеүҙе шунан башларға килә. Ошо ҡоштар тураһында китап яҙғанһығыҙ икән, тимәк, һеҙ ҡоштарға битараф түгелһегеҙ. Тимәк, һеҙ ҡоштарҙың бик күп төрҙәре булған бай тәбиғәтле төбәктә тыуып үҫкәнһегеҙ. Шулаймы? Һүҙҙә юҡ. Беҙҙең ауыл Ирәндек буйында ғына урынлашҡан, Баймаҡ районында. Ишберде тигән ауыл, хәҙер ул ауыл юҡ инде, бөткән. Беҙҙә иң ҡоштарҙың иң киң таралған урыны тип әйтергә мөмкин. Шуға күрә бәләкәйҙән танып, белеп үҫкәнмен билдәле. Материалдарҙы нисек, ҡайҙа тупланығыҙ, нисек йыйҙығыҙ? Иң алда мин Башҡортостанда булған бөтә ҡоштарҙың исемлеген йыйҙым. Исемлеген тип, ниндәй ҡоштар бар. Уны биология китаптары буйынса, сит илдә сыҡҡан китаптар буйынса тәүлә өйрәндем дә, һуңынан русса уның һүрәттәрен табып, командировкаларға, экспедицияларға йөрөй башланым. Ҡайҙа башҡорттар йәшәй, ул Курган өлкәһе, Силәбе өлкәһе, Татарстан, Башҡортостандың райондары, Ырымбур өлкәһе, бөтә урындарҙа йөрөп, халыҡ араһынан ошо һүрәттәрен күрһәтеп, кәрәк ваҡытта тауыштарын сығарып, ҡайҙа йәшәгәнен һөйләп, шул исемдәрҙе йыйҙым. Шуныһы ҡыҙыҡ, йыйған ваҡытта, ғәҙәттә бер кеше бер 10-15 ҡоштоң ғына исемен белә. Иң күбе 20 ҡоштоң исемен белә. Ҡалғанын белмәй. Ә бына йыйҙы ниһәң, шул 20 ҡоштоң араһында яңы ҡоштар килеп сыға. Шуға күрә ҡоштарҙың исемдәре, һәр хәлдә Башҡортостанда ниндәй ҡоштар бар, бөтәһенең дә исеме бар тип мин ышаныслы әйтә алам. Нисек ҡош бар Башҡортостанда? Башҡортостанда бөтәһе 300-гә яҡын ҡош төрө бар. Һәм әлбиттә уларҙың һәр береһенең исеме бар. Һәр береһенең исеме бар. Ҡайһы берҙәренең хатта 20-ләгән исеме бар. Ҡайһы берҙәренең берәү генә, ҡайһы берҙәренең 20-ләгән исеме бар. Төрлө төбәктә төрлөсә атап йөрөтәләр. Был әҙәби телдә бер атама булһа, әҙәби телгә билдәле бер генә атама ҡабул ителә, ә уның 15-20 исем йөрөткән ҡоштар да бар. Мин шул экспедиция командировкала йөргән ваҡытта бигерәк тә урман ҡараусылары менән ишеттем. Улар яҡшы белә, урманда күберәк йөрөгәнен күрә. Йәки колхозда полевод булып эшләгән кешеләр менән, йә һунарсылар менән. Улар ҡош исемдәрен билдәле, ҡош, хайуан исемдәрен яшыраҡ белә. Шуға күберәк улар менән ишеттем, уларға мөрәжәғәт иттем. Китап һүрәтле эшләнгән һәм китаптағы был һүрәттәрҙе һеҙ үҙегеҙ эшләгәнһегеҙ. Мин фотоға төшөрә торғайным бик ҡоштарлы. Шул фото буйынса һүрәттәрен эшләнем. Беренсенән. Икенсенән, беҙҙең университетта бик һәйбәт зоология музейы бар. Онда ҡоштарҙың һындары эшләнгән. Шуларға ҡарап, онда бик матур эшләнгән шундай, тәбиғәткә яҡынлаштырып эшләнгән. Ошоға ҡарап, музейҙа бик оҙаҡ ваҡыттар буйына эшләнем. Ҡайһы берҙәрен элекке эшләгән художниктарҙың һүрәттәренән дә күсереп эшләнем. Яғни төрлө юл менән эшләнгән билдәле. Демәк, һеҙҙең үҙегеҙҙә рәссамлыҡ һәләте лә бар. Һәләт кенә түгел, мин бит заманында һәүәҫкәр художниктар мәктәбен бөттөм. Шуға күрә һүрәт эшләүгә бик оҫталыҡ та бар, теләк тә бар. Башта сыҡҡан башҡортса һүҙлектә ҡош исемдәре бик аҙ ғына бирелгән. Ә һуңғараҡ сыҡҡандарында байтаҡ, моғайын да һеҙҙең китапта файҙаланғандарҙыр. Мин уны, хатта дөрөҫөнә генә әйтә алам, тәүге 58-нсе йылда сыҡҡан башҡортса һүҙлектә 52 ҡош исеме бар. Ә Башҡортостанда 300-дән артыҡ ҡош төрө бар, күрәһегеҙ. Йәғни уның алтынан бер өлөшө генә бирелгән. Тимәк, һуңғы һүҙлектәрҙә был исемдәр тулыһынса минең китап сыҡҡас, һуңғы һүҙлек минең китап сыҡҡандан һуң сыҡты бит инде. Мин кем һүҙлек эшләй, һәр береһенең алдына үҙемдең китапты һалып ҡуйҙым. Йәғни, улар ошо китапҡа ҡарап, мөмкин тиклем ҡоштарҙың атамаларын индерҙеләр. Шуға күрә яңы сыҡҡан башҡортса һүҙлектә минеңсә 300 ҡош төрө бар тип уйлайым. Бына башҡорттарҙа ҡоштарға исемдәрҙе күберәк ниндәй билдәләренә ҡарап биргәндәр? Иң алда әйтергәрәк, үҙләштерелгән атамалар бик аҙ беҙҙә. Мәсәлән, монгол телдә бер нисә ҡош үҙләштерелгән. Әйтәйек, бүҙәнә тигән, һуйыр тигән,
Haralyen diyen, Tuğadak diyen kuşların isimleri Mongol'dan özleştirilген. Başlı seviyede tüp türkü hüze. Onların yahalışı bir kızıklı bilderler. Halk bit gadette neme kuzga taşlanar, şunu atamağa indirge tırışar. İlk alda bilder kuşların tavuşu boyunsa verilgen atamalar. Onlar bir kup, bilirse bir dürtten bir ülüşü atamalardan şu tavuşu boyunsa verilgen atamalar. İki kup bulunma, karga, sevke, Sıpsık. huk diyen var, hüt diyen var. Son dışkı kıyafetine karar birgen. Neme kadar okşatıp onun dışkı kıyafetini şoğa karar birgen atamalar kupkine. Mesela İrak türlerinin öngüne aytayık, kaşık mırın diyen var. Onun Kaşık mırın. sokuşı kiyin kaşıkka okşap tura osu. Şoğa kura kaşık mırın. Yaki biz sokuş diyen var. Kuş kıl kuyruk diyen karar kuyruğu bir kavurhını sığıp tura alıska. Uslayıp sığıp tura. Şoğa kura kıl kuyruk deyip atalgan. Balga baş diyen turgay var. Turgaydan bir türü var. Balga hüleşlerde söküş diyen hül. Yani onun başı zor, sokuşu kalın. Şoğa kura balga baş deyip birgenler. Yani dışkı tentedilişin neme gelir okşatıp verilgen atamalar bir keng taralgan. Hareketinde karab verilgen atamalar bir kupkine. Eteyik sumgalak yürek diyen var, beyevsi kıygenek diyen var. Yani havala bir orunda talpınıp tura beygen hımak, kanatın yeşiltep, şakura beyevsi kıygenek. Tağla yaşa urunda karab verilgen atamalar kupkine. Mesela yalan kıyıldüğü, yaki haz kıygenegi, buna oşunumak. Yani kayda yaşay, kayı orunda yaşay, yaki tağı bir kötü, orman hayıskanı diyen var. Bu hayıskandan başka orman hayıskanı. Yani kayı orunda yaşay, şoğa karab bergen atamalar bir kup. Kayı bir atamalardı bildirli, kaydan kelip sıkkan aytığı kıyın. Son Başkurt tilinde tağıla bir kızık neme küzetile, bütün türkü tillerinde Turgay diyen hüz, bizdeki Havan Turgay'ını tap güle. Havan Turgay'ın bütün türkülerinde Turgay diler. Yani Javırnık diyendi. Bizde Varay Bey diyendi Turgay diler. Başka türkülerin bütün hündele sıpsık, yaki şıpşık, yaki çıpşık, o Turgay diyen bizdeki. Varay Bey diyen. Bizde sepsik, başka güç Turgay'ın bir türüğüne. Oşu bir kızıklı neme. Hatta Tatar tilinde Turgay, ol Javırnık diyen. Onlarda şıpşık Turgay diyen. Bir de Turgay diyenler tüp atamağa indiyen hem Turgay zorluk kuşlarının bütün hündele Turgay diyen hüz var. Eteyik Hıv Turgay'ı, Balıksı Turgay'ı, Urmelsik Turgay, Buran Turgay'ı, hem başkaları. Gümmen başka kuşların da türleri bir kup tırmağayında. Mesela bize yapalak kınatı da koyuyorlar bütün. Yapalaktın bize 15 türü yaşayı. 15 türü var. Onlardan her birinin özünün atamağı var. Bir kızık neme var. Başkuristan'da ne gelir Başkurt dilinde bizde aksarlak deyip kabul edilen bütün Rusça çayka diyen kuşlardan. Lakin Rus dilinde çayka diyenin 50 türü var. Сизая чайка, белая чайка, черноголовая чайка, озерная чайка, hem başkaları. Bizde bir güne türü aksarlak deyip atalgan edebi tilde şulay yürünü. Şu atiklim. Lakin Başkurt hüleşlerinde onun düğüm atamağı aksarlak değil, sarlak yaki sardak. Yani tavuşka karab bergen sarılda bergenge sarlakты berilgen. Şoğa göre min təqdim ettim hüzliklerge alarga sarlak tip düğüm atamağın atarga, onun türlerin hüleşlerden isi kullandılar şulay. Eteyik karabaş sarlak, eteyik ak sarlak, yaki kara sarlak var, hatta kapkara töstegi, kara sarlak. Yani ak sarlak onun bir türügüne bulurga deyir. Buna bir kuştu türlü tübeklerde türlüsü ataular ihtimal. Şuluk bir kuştu, bir türdü. Hiç söz. Ondaylar kup mu? Kup kına ondaylar. Mesela bir kızık kuş var, gadette kullerde yaşay. Onun edebitilge alıngan ise Münşegürdüm. O diyeyim boyundan
килгән исем. Мөншөгөр дигән. Мөншөгөр? Мөншөгөр дигән. Онан башка бар, бик күп атамалары оның әйтәйек Хонкылдауык дигән бар. Күлі үгіді деген бар, хау боғағы деген бар. Яғни боға үгіз деген бек еші сұрай. Боға ол бұрынғы түркі тілінде үгіз деген ол. Башқұртса хау боғағы дегені бар, хау үгізі дегені бар. Күл боғағы дегені бар, күл үгізі дегені бар. Ол тауышы оның нәқ үгізі көрген хымақ. Тауышса қарамақында. Соға көре оға боға деген исім бергендер боға, яки үгіз деген. Бізде қызыл китапқа ендірілген құштар бик көп Башқұртстанда. Mesela олардың бірі мына бүркіт құш. Бәхетке қаршы бүркіттер Башқұртстанда кеңгіле таралған. Башқа территорияларға қарағанда, башқа ерге қарағанда кеңірек таралған. Mesela Германияла, бүті Германияға бір генә бүркіт ояғы бар. Бір генә бар бүркіт яшаяғы. Hatta onun ergahına bir zaman hak da koyganlar. Başkırstanda onlar yaş gına, mesela Maymak rayonunda gına bir uğulağın oyağın bilen bir rayonda gına. Başka rayonlarda da köp gına. Бүркіттердің де түрлері һәм исемдері. Бүркіттердің түрлері бик көп. Bizge en keng taralğanı onun buna oşu бүркіт. Buna başka var dengiz бүркіті деген, tek balık менен gına toklana turgan. Hatta ol gadetteki бүркіттен zorrak da. Бүркіттің. Tağ бүркіті деген бар, yalan бүркіті деген. Бүркіттер бик көп түрлерінде. Ilasınlar бик көп түрлерінде. Яғалбай деген бар, Тұрымтай деген бар, Шоңқар деген бар. Ilasınların түрі бик көп. Қарсыға деген. Бұна үз түрлі ертқыш құштар, бигеректе ау құштардан айырыла. Бүркіт, Ilasınlar һәм қарсыға. Bir de iki türlüğüne қарсыға yaşay. Biri Qorğarsağa hatiler, biri Büdene qarsağa hatiler. Yani nemek avlağanlar onun mən, şoğa qarab. Qorğarsağa mən ürək, qor, errək quşlarını avlağanlar. Büdene qarsağa isim aytып tura. Elik Başqurtlar Büdene'ge biknik avlağanlar, oşu qarsağa menen. Buna en көп sinonim yürütken kuş. En köpü bilirse hüzhüt diyen kuş. Hüzhüt. Bizde kabul edilgen hüzhüt bilirse ol üyleştirgen tibeti okuyun, çünkü ol tavuşuna qarab verilgen. Ol kiske qaray egerde begerekte hup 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 dip kıskıra. Onun ismi hüt degeni var, hüt degeni var, hüp hüp degen var, hüt degen var, Hunkıldavuk degeni var, matros kuş degeni var. Ol Arkırı, qara, taplı, şoğa göre matrostun telyaşka hımak, şoğa bağlılar begerekte onu matros kuştu yürütüler. İsmi bik köp, bir 20 artık ismi var mı? Hüzüt diyen kuştun. Bunun dışında bir kıdıklı isimli kuşlar var. Irak'tın bir türü tiris ayak diyen var. Tiris kiri diyen hül. Yani ayağı onun gövdesinin orta ölüşünde orunlaşmagan. Kuyruğun tüvündegine orunlaşkan. Şoğa göre ol yerden yürüye almayı. Yerge sıktı diye ayağından etip kukureginde şovuşup gına yürüy. Şoğa bütün ömrü onun hıvdağına ola. Tiris ayakta yürütüler. Tiskeri ayağında, atlay almayı. Tiskeri ayak bula. Tiskeri diyen hülde kilip sıkkan tiris kiri diyenden. İki hüz koşulgan tiris kirinen tiskeri diyen hüz kilip sıkkan. Başkurt halkının Ural Batır eposunda Hamaygoş деген kuş var. Ol halı qatın qalayлене Ural Batır'dың qatını. Şolay buna soq менен suq beyti var. Ondala soq hem suq деген kuşlar. Ular ısınlapta var mı ol? Legendalar, yaki eposlar, yaki diler ol ısınbarlıqqa degilerleşen bula. Hamay деген kuş var. Ol yapalaklardan bir türü. Ol ganette ormanda yaşay. Yapalaktın bir türünü Hamay deyip ataylar. Hak bilen suqqa gelgende suq деген kuştun ismi osuramadım ya. Hak деген var. Ol şolay yok yapalaktın bir türlü. Ol turgay zorluqına belekegine yapalak ol. Tünü boyuna tağınğa teklim birekte yılga boylarında hak dep kışkırı veriyor. Şu onu uyden көрген kişiler yok hatta. Kup kuşlarının tağışı buna kuştun uyden көрмейін say verilgen. Tağışına qarab. Dinday kuştun niye ol bir evde aytılmay, onu yapalak eken bilmey hatta. Hevde var mı ol? Onu kurdegid mi, düşürdegid mi? Bildeli onun huretleri var.
мына ошо демәк билдәле булган коштардан алып, ул легендаларга, мәйеттәргә, эпостарга килеп булган коштарның атамаһы билдәле. Демәк, хак дигәне бар, ә хук дигән кош юк. Сук дигән кош Сук юк. дигәне юк, хак дигәне бар. Иң киң таралган коштарның береһе бездә карабаш тургай. Уның да исеме бик күп. Иң киң таралганы карабаш тургай, шуңа әдәбиятка карабаш тургай дип алынган. Bundan başka Maysıl Turgay diyeni var, Maygis diyeni var. Yani isimleri bir küp bunun. Bisnek diyeni var. Oşu kuşka. Oşu kuş. Kışka kala bizde. Şuna göre aşağıya tav almay kışkın. Yaygihin eğer de un Karabaş Turgay oldu, niye kışkın onların yitevi helak bola. Yayga yağınan öseğüne sığa. Buna iң һирәк осраган куштар ниндәй Башкортстанда? İyi hirek ısrar ettiren. Хәзер хатта югалган коштар бар. Элекки бик киң таралган Башкортстанда. Хәзер бөтенләй юкка сыккан коштар бар. Мәсәлән, ундай коштарның береһе биргадан дигән кош. Русса пеликан дигән кош. Ул заманында Башкортстанда бик киң осраган. Хатта бездә Әлшәй районында биргадан дигән күл дә бар. Исеме биргадан күлдең исеме. Бу күлдә бик күп булган заманында биргадандар. Ләкин хугга табан улар гомумән осрамай. Башкортстан территориясында осрамай. Хугга тапкыр осраган, уның 40-нчы елларда гына осраган, хугынан юкка сыккан. Башкортстанда тагын киң таралган коштарның бере хәзер кайсы бер елларда гына килеп сыга алар. Тазгара дигән кош. Тазгара. Ул гриф. Грифтар хәзер бездә Урта Азияда күп яшәй. Элек бит башкортлар малсылык белән шөгыльләнгәндә кышкы мал күп кырылган. Шуңа күрә уларның емтикләрен ашарга, улар емтик коштары тазгара яки хатта емтик бөркөте дигән бөркөт тә бар. Улар ошо үләт вакытында Башкортстанга килеп яшәгәннәр, хатта монда оя горып, бала сыгарганнар, хәзерге вакытта улар осрамай. Безнең тапшыруга килүегез, кызыклы әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Осрашуыбыз һуңғыһы булмаҫ дип ышанам. Бүгенге һөйләшеүҙән шундай һәғымта яһарға мөмкин. Күрәһең, туган телде һаҡлау ул туган ерҙе, уның тәбиғәтен, ер-һыуҙарын, ҡош януарҙарын һаҡлау менән йәнәш һәм бер бөтөн. Туган тел һәм туган тәбиғәт айырылғыһыҙ төшөнсә. Шуға күрә еребеҙҙе лә, телебеҙҙе лә берҙәй үк һаҡлау фарыздыр. Тапшырыу тамам. Яңынан осрашҡанға тиклем хушығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ғәҙәттә һәр ауылдың олоһо кесеһе өлгө алыр аҫыл заттары. Һәм Хоҙай ҡушыуы менән мелер, ғибрәт алыр йәнә берәүе була. Ләкин һуңғы йылдарҙа был нисбәт алмашынды. Сөнки ғибрәт алырлыҡтар үрсеп китте. Ә бына ҡырын эш ҡылһаң оялдырыр, икеләнгәндә аҡыллы кәңәшен бирер. Намыҫ һаҡсыһылай абруйлы ҡарттары булған ауылдарҙа әҙәп тәүфиҡ күберәк. Ошондай төбәктәрҙең береһе Ғафури районының Сәйет Баба ауылы. Әгәр шулай булмаһа, 9 ир уҙаманының 80 йәшен бөтә ауыл менән билдәләр инеме улар. Беҙҙең бөгөнгө ҡуласабыҙ ошо ваҡиға уңайынан әҙерләнде.
Башкортостандагы иң борынгы һәм иң зур авылдарның береһе Сәйит Баба матур эшләре һәм матур шәхесләре менән данлы. Рухлы халык яшәй бында. Заманында үзенең гыйлемлеге, вакылы, әүлиялек һәләте менән даны тирә-якка таралган Сабир хәзрәт, Әбьялил ишан кебек изге заттар авылдың рухи тоткаһы булган. Улар халган нигез, тәрбия өлгөһе буындан буынга күсә килә. Уларның рухы бүген дә авылдың котын хаклай дип исәпләй Сәйит бабалар үзләре. Кешеләр кебек авылдар да төрле була. Һәр авылдың үзенә генә хас төсө, хатта еҫе бар тиҙәр. Безнең Сәйит бабала үҙенсәлекле авылты мәктәп директоры Рәмил Латыпов. Мин мына тарих укытыусыһы буларак шуны әйтеп китә алам. Репрессия вакытында, революциянан һуң күп авылдарда күп ҡорбандар биргәндәр. Бер-береһен ошоҡлагандар, һатҡандар. Сәйит бала ул документально даже күренмәй. Унлап кешене генә нигә ҡулға алғандар. Был нимәне күрһәтә? Был бер-береһен һатмаған, бер-береһен даже ошондай Сабир хәзрәттең бер генә примерын китергә була. Каширин отряды Белартҡа сыҡҡан турага революция ваҡытында. Һәм улар үҙҙәренең юлында кем ҡаршылыҡ күрһәткән, уларҙы ҡырғандар. Мына Имәндәш ауылында күп ҡорбандар. Сәйит бала ҡаршылыҡ күрһәтмәгәндәр. Наоборот, Сабир хәзрәт күперҙәрҙе емерттермәгән. Һәм Каширин Сәйит бала бер кешене аттырмаган да, үтермәгән да, шул көй үтеп киткән. Улар нейтрал булгандар. Ҡыҙылдарға ла, аҡтарға үҙҙәренең тормошон көткәндәр. Тегеләй былай һикермәгәндәр дә, сыҡмағандар да, үҙҙәренең шуның менән ихтирам яулағандар. Ихтирам аҡыл менән еңгәндәр. Үҙенең ҡыйыулығы, иҫәрлеге менән түгел, аҡылы менән ишетә белгәндәр. Байрамдарҙы ла ваҡыл менән төптән уйлап ойошторалар бында. Бер саҡ йәйләү йыйыны уҙғарып, төбәк халҡын уҙған быуаттарға алып ҡайтҡайны. Шунан һуң Хәкимә әбей доғалары тигән бығаса бер ҡайҙа булмаған, ишетелмәгән сара ойоштороп, ҡатын-ҡыҙҙар, буласаҡ әсәләргә матур тәрбиә өлгөһө күрһәткәйне Сәйит бабалар. Ил арыҫы ирҙәрҙә тип аталған әлеге йыйын да исем өсөн генә уҙғарылманы. Байрам ат сабышы менән башланды. Ҡышҡы бәйге үҙе бер тамаша икән. Был ярыш бүгенге юбилярҙарҙың береһе ғүмере буйы колхозда ат ҡараусы булып эшләгән Әхмәт ағай Латыпов хөрмәтенә, уның исемендәге бүләккә ойошторолған булып сыҡты. Бәйгелә еңеүселәргә бүләкте ауылдың мәҙәниәт йортонда данлыҡлы ат ҡараусы үҙ ҡулдары менән тапшырҙы. Ә кисәнең үҙенә килгәндә, ул Сәйит баба ҡурайсылары башҡарыуында башҡорт халҡының гимны Урал менән башланды. Зал аяғүрә баҫып тыңланы. Йола буйынса тәүге һүҙҙе Аҡһаҡал әйтте. Бөгөнгө йыйыныбыҙҙың сәбәпселәре булған, 2 йәшен тултырған, тултырыр ир уҙамандарҙың һәммәһенә лә, артабанда һәр нәмәлә өлгө булып, ырыҫлы ир уҙамандар булып йәшәйҙәрен генә теләйе ҡала. Тамыры менән шәрҡи, асылы менән төрки, ҡаны, теле булмышы менән башҡорт булған халыҡ, дине менән мосолман булған халыҡ, үҙ асылынан биҙмәһә ине. Сәхнәгә күтәрелеүсе 80 йәшлек уҙамандар Ибраһим Ғәзизов, Әхмәт Латыпов, Әҡсән Шәрипов, Мәхмүт Мәүлетҡолов, Абдулла Байбулдин, Ғәлимйән Шакиров, Мөхәррәм Ибраһимов, Фахрази Сафин, Мәхмүт Вәлиев ағайҙарҙы алҡыштар менән ҡаршыланы ауылдаштары. Үҫмер сағы һуғыш осоруна тура килеп, хеҙмәт стаждары 50-55 йылдан да артып киткән был ҡарттарҙың һәр береһе йәштәргә матур тормош өлгөһө күрһәтеп йәшәй. Улар оло хөрмәткә лайыҡ кешеләр тине сығыш яһаусыларҙың һәр береһе. Улар һәр береһе ғүмерҙәренең иң матур, дәртле, йәш саҡтарын
колхозды күтәрергә, авылыбызды мәктәпте алга ебәрергә дип тырышып көн иткән иптәштәр. Улар һугыштан һуң да елларның авырлыгын үз иңдәрендә татыган. Эште ниндәй генә эшләрдә эшләмәгән һәм аслыкты, ялангаслыкты күргән агай бабайларыбыз. Бүген дә улар төр, Мөхәббәт кәүдәле йөгереп йөргән һәм иң мөһиме сәламәт тормыш алып барган агайларыбыз. Уларның һәр берсенең йорты авылыбызда иң күркәм йортларның бере булып ям биреп ултыра уларның йортлары. Бесен сабалар уларның етәүһе. Хигеде әллә ат тота, шулы безнең бүгенге геройларыбызның ат тоталар, утын яралар. Өйдәге булган барлык эштеләр башкарлар. Мис башын таятмайлар. Ибраһим агайның яраткан хатыны вафат булды. Хатын әйттереп, хатын алды, хатын белән һөйләшәбез уның таныш кешеләр инде. Нисек абзый, абзыйның шәвәл дип. Мен шуны әйткем килә. Бүген өйләнмәгән яшьләрнең Сәйдү вала 59 яшьлек егетебез бар. Ана бул абзыйлар бүген залта тыңлап утырдылар, күреп ултырдылар. Уларга ул пример. Әлеге көндә лә күп мал тота, 40 баш корт аҫыра икән Ибраһим агай Ғәзизов. Ә бына Ҡоранйылға ауылының иң өлгөлө ғаилә башлығы Мәхмүт агай Вәлиев 12 йәшенән һабансы. Ҡышҡыһын иһә һунарсылыҡ итеп 28 айыу, 17 һеләүһен, 18 бүре аулаган кеше. 40 йылға яҡын мәктәптә хәрби әҙерлек һәм физкультура уҡытыусыһы булып эшләгән Ғәлимйән Мөхәммәтйән улы Шакиров менән беҙгә яҡынданыраҡ танышыу форсаты тейҙе. Эшләп үҫтек, эсмәнек, тартманыҡ. Вот шуның арҡаһында мин уйлайым инде беҙ ошо 80-гә килеп еткәнбеҙҙер тип. Ауыр үсектәргә бирешмәҫ өсөн ниндәй булырға кәрәк? Һалҡын ҡанлы булырға кәрәк. Физик культура менән шөғөлләнергә кәрәк. Бына мин үҙем ғүмер ваҡыт физкультура менән шөғөлләндем. Әлеге көнгә тиклем мин иртән саҡ физаретке йүгерҙем әле, бына ҡыш туҡтап торам инде 3 километрға иртән саҡ сәғәтенән 7-нән сығып йүгерәм, сығып китәм дә, бер ярты сәғәттән күберәк ваҡыт. Иртәнге минең шундай физик активлыҡ 1 сәғәт дауам итә инде. 8-дә ашарға ултырабыҙ. Мына шулай итеп, шулар да ярҙам итәләр тип уйлайым инде. Үҫкән саҡта күберәк витаминдар ашағанбыҙҙыр инде. Шуңа әллә уйлайбыҙ инде. Оҙонораҡ йәшәгәнбеҙҙер дип. Анда бит төрлөһөнә ауыр йылларҙа ла беҙ тырышып йөрөнөк инде. Һуғыш йылларында күңел төшөнкөлөгөнә бирелмәнек инде. Ниндәй шартларҙа булһа ла инде колхозыбыҙға, хөкүмәтебеҙгә ярҙам көсө алырға тырыштыҡ инде. Ғәлимйән агай Рәшиҙә апай менән 4 бала тәрбиәләп үҫтергән. Бүгенге байрамға уларҙың Өфөнән өлкән улдары менән килендәре ҡайтҡан. Ошо йортҡа төшкәнемә бик бәхетлемен. Ҡайнымды хөрмәт итеп, ошо көндә бергәләп йәшәйбеҙ. Ҡайнам бик аҡыллы кеше, беҙ аның менән ҡыҙ, килен менән ҡайны кеүек түгел, ә ҡыҙ менән әсәй кеүек бергә дуҫ булып йәшәйбеҙ. Ҡайныма ла бик ҙур рәхмәтлемен. Ул ошо ауылда хөрмәтле кешеләрҙән иҫәпләнә. Йортта ла ул бик аҡыллы, күпте һөйләмәй, но күбен эшләй. Юбилярҙарҙы ҡотларға Ғафури район хакимиәтенән, Өфөнән, төрлө дәүләт һәм йәмәғәт ойошмаларынан ҡунаҡтар, яҡташтар күп килгәйне. Беҙҙең ауыл халҡы бик патриот. Өфөнән танылған артистар килһә лә иҫтәре китмәй. Ә үҙебеҙҙекеләрҙең концерты йәки ошондай берәй сара булһа, ҡалдырмайҙар тигәйне етәкселәр. Һүҙҙәре хаҡ булып сыҡты. Мәҙәниәт йортонда баҫып торор урын булманы. Ә сәхнәнән йыр бейеү эркелде генә. Зауыҡлы Сәйет бабалар ауылдаштарының сығышын кинәнеп ҡараны. Байрам тәү сиратта йәштәребеҙҙе йәлеп итергә тейеш ине. Сөнки ауылда йәше күптән етһә лә өйләнмәгән егеттәребеҙ күп. Бөгөнгө кисә, бәлки, уларҙы ла уйландырыр тигән өмөт ниәт төп этәргес булды ти ойоштороусылар. Әбәле районда бүгенге көндә бик матур Димсе деген
Näme uylap tapkınlar. Bizim halk sala ol dimse bulgan. Mına biz de kilesekte oşa dimse degen nämeni awlubuzda intirip, ul yigitlerdi üylentiriu saran körbetdi ulayım. Ir-аттың өйләнмәүе, буындар куласаһының үтелүе ул, дигәйне бая Галимйан агайдың өлкән улы Барыйда. Беренчедән, уйлайым, ошо үткән сакта яшьтән үк гаиләнең үзләренең тамырларын, нәселләрен белеп, шул нәселде уважать итеп дәвам иттерергә максат ул бит инде кандан килә бит инде ул. Кешелектең һәркемнең каннан килә, ошо нәсел продолжать итү. Тагыла бер сәбәбе, һуңгы елларда бит инде шул күбәйеп киткәс, уже безнең шул олуг кешеләргә, әбиләргә, агайларга, бабайларга уйлашырга кирәк. Балалар бит йөри, буйдак йөриләр. Буйдак йөргән кеше ул вакыт үткәрә алмай, эшкә бик бара алмай дигән хак бит инде. Уның борыннан килгән яусылау, арлы-бирле таныштыру өчен уже ундай апайлар бар ул, авылларда мин белгәнем бар, апайлар бар, шул бик оста. Телле, йомшак телле, ипләп һөйләп, юхалап типме күндерә торган апайлар бар. Шуларны кулланырга кирәк. Һуңгы вакытта шул саралар шулай дип уйлап торам. Zamanında buna uşaq ayları, üzlərin dərtli yırları bilən, matır büyüləri bilən, öttürüp qarnında oynavları bilən, eski oyunlarda bir kimge de al bilmegənlərdir. Hem elbette ulardı uylan, ular üstün, yuklayanmaysa, venderlerin güdeşlerine sılandırıp atkan kızlardan ikebi hanıla muğayip bulmağandır. Şulay bil. Бүгін дә һәр бирмәне улар, инәлтеп тормай үҙ һөнәрләрен күрһәтте. Заманында колхоздың алыштырғыһыҙ механизаторы Мәхмүт ағай Мәүлетҡолов Азаматты һуҙҙы. Илле йыл уҡыусыларға математиканан белем биргән Башҡортостан мәктәптәренең мәғариф алдынғыһы Фахрази Шәрифулла улы Сафин Тальянда һыҙҙырҙы. 57 йыл колхозда һәм урмансылыҡта эшләгән 10 балаға өлгөлө атай Абдулла Әхмәди улы Байбулдин Сәйд Бабала ғына башҡарыла торған тәфтиләүҙе йырлап ишеттерҙе. Йыл колхозда тракторсы булып эшләгән Мөхәррәм Фәйзулла улы Ибраһимовтың йырлауында ауылдаштары һоҡланып тыңланы. Тальян гармон спектакленан өҙөк уйнап күрһәткән үҙ эшмәкәр халыҡ театрының артисы Әхсән Әйүп улы Шарипов 43 йыл тарих фәненән уҡытҡан, 7 йыл мәктәп директоры булып эшләгән. Бер ваҡытта мына үҙемде бүтән кешеләр һораған ваҡытта ла ҡарт итеп тойғаным юҡ. Башҡаларға әйтәм, әллә һин ҡартайып китеп ултыраһыңмы тием. Мәйтәм, әле ҡартайырға бит әле беҙҙең ваҡыт юҡ. Эшләр күп тиеп, уларға ла әйтеп китәм. Мин ғүмерем буйына мына әле пенсияға сығыуыма хәҙер 20 йыл ваҡыт уҙып китте. Шул 20 йыл ваҡыт уҙып китһә лә мин клубтан ҡайтманым бит. Үҙ эшмәкәр сәнғәт артисы булып, бик күп ролдәр башҡарҙым. Ул андағы уйнаған
Bizden iptaşlarımız barıla benim okusularım. Şularda uyuşturup, Seyit Baba Halık Tiyatr diyen isimge kuraşı için büyük köp işler başkardık. Mektepte şovum benim için lezzetli ballarımda haqınıp bargan bir urun buldu. Men erten saq dersime edilenip barganda klasımdağı ballarımdın her birinin haqınıp barayınım. Her klaska haqınıp ulardı kireynim. Her klaska kirhem de meni her bir okusum şulay uvajayt etdi. Derske kirerinim. Kirges arkalarından yaratıp ballardım bigrekte. Seslerinden hıyıp bugün dersinde okup geldin mi? Diye paraşayınım. Kaynaydı. Avay bugün okumadım. Yarar, ertege mınayin nıklap okup gilehin. Ol menin için ertegege, aytırge tugul dersin şul kadar etip edirlep gile. Buna şulay ettirip bizim okuslarımlar anda nık kantakıt buldu. Turmuştu yaratу, ona nisik бар шулай кабул итү, кешеләрде ярату. Хикһендә лә яшь калуның сире шулдыр мөгаен. Әксән агай ямагаты Суфия Фәрвәз кызы менән әйткәндәй, ул да укытучы булган, ярты буаттан ашу тату гомер кисергән. 5 ул һәм 1 кыз тәрбияләп үстергәннәр. Һәр вакыт атайды, атай дип карарга өйрәттем мин балаларга. Үдем дә гел аны өстен куеп, кәңәшләшеп, анадан башка эш башкарманым. 5 малай, 1 кызыкай булды. Малайлар бөтәһе аталары һымак тәрбияләнделәр. Атайды, атай дип каранылар. Нисек тә уның хүйд булды. Аның хүйден итәргә тырыштык. Һәр вакыт әйбәт тәрбияләнә балаларда да атайларның роле семьяда, гаиләдә бик зур. Театрда артист булып йөрде бит инде. Мин өйдә калам, ижен эшләйем, җен иләйем, башалтайлар бәйләйем. Аның кайтканын көтеп торам. Асыллану, син клубта йөрисең, тегеләй дигән беренде хүйдә булманы. Чөнки мин аңлайм бит общественный эштең нинди икәнлегендә, аның яраткан эш икәнен аңлайм бит инде. Шуңа күрә мин аның театрларда катнашып, шундай югары алдынгы булып йөргәненә горурланам гына, шатланам гына. Атай кешенең төп вазифаһы йортта ирдәр эшен, әсәй кешенеке катындар эшен башкаруда гына дип караусылар да бар. Шәриповтар гаиләһендә улай түгел. Без алай дип аерып караманык. Менә хәзер бик күп еллардан бирле әхсән үйде хайыр һава. Чөнки минең аякларым сызлай. Шуңа күрә мин хайырда һава алмыйм. Инде идәгә бөтен эшләрне мин ярдәм итәргә тырышам. Хайыр һавадан бер дә кәм һәнә тойгылары кисә. Юк, үзе дип тора. Хайыр һава ул ирләр эше икән дип карай. Ул бер эштә хатыннар эше дип торманы. Бөтә эшкә ул балаларды карашты. Менә бишектә яткан вакытларында да балаларды ул әгәр дә уянһа бала сәңгелдектән күтәреп ала, миңа биреп аны ашаттыра. Шуна тагын алып hala йоклата, ярдәм итә шулай дип. Ул аның роле бик зур булды, рәхмәт. Мин ömür буена рәхмәтлемен. Әхсән Әюп улының тагыла бер шөгыле бар. Ул теге устаһыла. Әхсән агай хатта инәне күзлекһез хаплай. Гомумән күзлекте бик һирәк кия. Авылда яшәгән улы Илдар күпләп мал аҫрай, куяндар тота икән. Куян тиреләрен атаһына килтерә. Улардан Әхсән агай бүректәр тегә. Кемгәлер хата, кемгәлер бүләк итә. Яратып эшләгәнгә һәр эше уңышлы, яратып яшәгәнгә тормышы матур күрәһең Әхсән агайдың. Мин бүген агайларга гына түгел, менә ошы яшькә иткергән, ошы матур иттереп ултырган агайларның хатындарына рәхмәт әйткем килә. Чөнки соңгы елларда без хатын-кызлар ир дөнья тоткаһы, ир гаиләле баш икәнлеген онытып, баш булуды без үзебездән кулга ала башладык. Кайгы гаиләле ир баш,
Кайы гаилеле ирдин хүзе ханлана. Onun әлбәттә балалары ла артабан тәртипле була, балаларынан да был гаилә уңа куана. Ходай Тәгалә ирләрне менә шулай баш итеп, дөньяның ырысын булдыра торган кешеләр итеп яраткан икән, ирләрнең кулында булган ул ырыс та, кот та. Байрамдың тағыла бір күркәм мәле, һәр бір юбиляр авылдың бір кешеһенә бүләк әҙерләгән. Мәҫәлән, Мәхмүт ағай Мәүлүтҡолов үҙенең күршеһе, ауылда иң күп мал аҫраусы Наил Хәсәновҡа. Бүтәндәр иһә мәктәптең иң яҡшы уҡыусыһына, иң ярҙамсыл балаға, буласаҡ ҡортсоға һәм башҡа шундай һәйбәт ауылдаштарына үҙ бүләктәрен тапшырҙы. Сәйет баба ҡарттары әле лә әүҙем тормошта йәшәй. Ошо байрамды уҙғарыу идеяһында бит ауылдың абруйлы аҡһаҡалы, туҡһанды ваҡлаған Уйылдан ағай Шариповтың ҡартая белмәҫ күңеле, зирәк зиһене тыуҙырған. Был 928 йылғы ауылдаштарым бәхетле кешеләр. Сөнки улар үҙҙәренең бәхете өсөн бәләкәйҙән үк көрәш алып барыусылар тип әйтһәм хата булмаҫ. Улар эшләп үскән балалар булды. Уларҙың баласағы булманы, уларҙың баласағын һуғыш йылдарына тура килде. Улар үҙ бәхеттәрен илгә хеҙмәт итеп, халҡыбыҙға хеҙмәт итеп, намыҫлы хеҙмәттәре менән таптылар һәм әле лә шулай дауам итәләр. Ошо 9 ауылдашымдың һәр береһе күп ғаиләле. Уларҙың ҡайһы берҙәренең 10 хатта 10-нан артыҡ балалары бар. Уларҙың бәхете табана шунда. Шул балаларҙы улар матур тәрбиәләнеләр ҙә хәҙерге ваҡытта шул балаларының изгелеген күреп бәхетле булып йәшәйҙәр. Быныһы бер мисал. Икенсенән, улар тәмәке тартмайҙар тип әйттек бит инде. Һәм өсөнсөнән улар теге исемлекте мөкиббән итеп эсмәйҙәр улар. Шуның өсөн улар һау таҙалар. Улар шуның өсөн оҙон ғүмерлеләр. Шуның өсөн улар бәхетлеләр. Кешенең ысын йәшен уның күңел торошо билдәләй. Ягъни кеше үҙен нисә йәштә дип тойһа, ысын барлыҡта ла шулай ти ғалимдар. Быға ышанмау мөмкин түгел. Ә күңел торошон, күңел матурлығын яҡты уйҙар тыуҙыра. Сәйет баба ауылының яҡты уйлы, аҡыллы ҡарттары, ауылдың рухи тотҡаһы булырҙай аҡһаҡалдары булғанға, бөгөнгөһө матур, киләсәге өмөтлөлөр ул. Шулай булһын. Барығыҙға ла бәхет, күңел яҡтылығы теләйбеҙ. Иҫән булығыҙ. Здравствуйте, вы смотрите программу «Личность о личном». Это программа о людях, которые вызывают интерес зрителей, о событиях, которые происходят в их жизни, о победах и поражениях, об искренности чувств, о любви и о многом другом. Сегодня у нас в гостях народный артист России, лауреат премии «Оскар» в номинации «Иноязычный фильм», режиссер
всем полюбившихся фильмов «Москва слезам не верит», «Любовь и голуби». Не буду перечислять все ваши фильмы, я думаю, наши телезрители все и так знают. Владимир Валентинович Меньшов. Здравствуйте. Здравствуйте. В 1978 году, окончив Высший государственный институт кинематографии, Владимир Меньшов приступил к съемкам мелодрамы «Москва слезам не верит». Сценарий к этому фильму, написанный Валентином Черных, долгое время оставался невостребованным у режиссеров. История девушки-лимитчицы, преодолевающей жизненные трудности и становящейся директором фабрики, никого не воодушевляла. Тем не менее, Меньшова это не смутило. Он взялся за работу, как оказалось впоследствии, не зря. В первую очередь Владимир Меньшов полностью переработал сценарий, увеличив объем до 2 серий и введя новых персонажей. На главную роль Кати Тихомировой он определил свою жену Веру Алентову, а на остальные популярных Алексея Баталова и Олега Табакова, и молодых Ирину Муравьеву, Раису Рязанову и Александра Фатюшина. В своей картине Меньшов очень органично соединил 2 разные эпохи – Москвы 60-х и 70-х. На экраны фильм вышел в феврале 80-го года и сразу же завоевал сердца миллионов советских граждан. Успех был просто ошеломительным. Люди ходили на него по 3-4 раза. Всего только за 80-й год в нашей стране картину посмотрело более 80 миллионов человек. По итогам опроса журнала «Советский экран» «Москва слезам не верит» была названа лучшим фильмом года. Большой успех ожидал картину и за рубежом. Более 100 стран купили ее для проката, а в США «Москва слезам не верит» получила высшую кинематографическую награду «Оскар» в номинации «Лучший зарубежный фильм». Ждите меня здесь. В квартиру всех впускать, никого не выпускать. В случае сопротивления открывайте огонь. Вы знаете, недавно «Комсомольская правда» проводила опрос на тему продолжения какого бы фильма наша уважаемая страна хотела бы увидеть. И вы, наверное, в курсе, что «Москва слезам не верит», все выбрали именно этот фильм. Да, я случайно оказался в курсе, просто купил путешествие эту газету, поэтому узнал о результатах. Теперь, правда, еще первый дополнительный вопрос задан. Кого бы вы хотели видеть режиссером этого фильма? Мне интересно, что ответит зритель, потому что там конкурс большой. Никита Михалков, Федор Бондарчук, Владимир Меньшов. Посмотрим, кто. Я думаю, что выбор в данном вопросе будет однозначен. Тимур Бекмамбетов. Я читала, что когда был написан сценарий, ни один режиссер не захотел за него взяться, и это были именно вы. Ну, не совсем так. Просто прошло бы время, нашелся бы кто-то. Просто так вышло, что мы знакомы были. Работали вместе с Валентином Черныховым на 2 картинах. Я играл «Человек на своем месте» главную роль. Собственно, мне не играл главную роль, поэтому и уже дебютировал как режиссер, поэтому, так сказать, довольно естественно, что он пришел ко мне. Но я знаю, что для меня тоже предложения были, которые не встречали понимания. Ну, скажите, вот на ваш взгляд, если, неважно, будет продолжение или нет, в принципе, вот такая модель. Женщина-руководитель и муж простой рабочий, ну, не будем говорить именно специальность, возможно в жизни? Боюсь, что нет, если вот так, как вы ее рисуете, картину. Я думаю, что все-таки наш Гоша в исполнении Баталова, мы его сразу делали, он по статусу своему он рабочий, но по своему как бы, таланту, И внутреннему миру, наверное. Да, таланту прежде всего, он талантливый человек, который способен придумать, но он мог бы оформить себе там, называться конструктором, инженером, изобретателем даже. Наверное, он из этой породы, но просто у него золотые руки еще при этом. Но я просто знал таких людей, сталкивался с ними в жизни и знаю, что это особый дар, кстати, какой-нибудь физик-экспериментатор. Это чаще всего золотые руки, прежде всего. Это не гениальное озарение по уму, а вот суметь эту конструкцию, которая улавливает давление солнечного света, это целая история сделать такое. Вы получили статуэтку, о которой люди мечтают всю жизнь, практически в самом начале вашего творческого пути. И вот я готовилась, когда интервью, думала, интересно, вот человек в 80-м году получает «Оскар». Это то, к чему люди идут годами, это просто вот со слезами на глазах об этом говорят. Вот скажите, ваш вот такой вот запал на тот момент, он не исчез
То есть вот когда вы получили Оскар, у вас не было такого ощущения, ну, вот, или Дальше- может быть, дальше некуда да, идти. куда теперь двигаться? Или, может быть, вы подумали, теперь я должен все время моим телезрителям доказывать, что я все-таки достойна этой статуэтки? Ну, конечно, я был молодой еще человек относительно, но молодой. И мне говорить о том, что движение закончилось глупо, и тем более движение закончилось наградой, подумаешь, даже и Нобелевской премии, думаю, что ничего не заканчивает путь, хотя она часто подводит итог исследований, которые проводились еще 30 лет назад, а потом получается премия. Но и тогда еще люди работают и думают, и нет. И я, к счастью, человек творческий, поэтому это помимо меня во мне зарождается, во мне что-то хочется сказать о чем-то, об этом попадаются какие-то. Конечно, это была задана планка определенная, ниже которой опускаться уже нельзя. И все время я понимал, что, скажем, после этой картины я, конечно, должен был сделать что-то. На мое счастье, мне попался сценарий «Любовь и голуби», попалась пьеса «Любовь и голуби», которая меня вытащила, так сказать, из всех комплексов моментально, потому что это было абсолютно другое. Тут важно было не пойти по этому пути, не пуститься, так сказать, в тиражирование найденного. Вот, мне потащили вереницы сценарии о женщинах одиноких, которые встречают мужчин, мелодрамы и так далее. Я сделал резкий рывок в сторону и, надеюсь, победил. Ой, что делается? Людк? Людк? Что? Глянь, что делается. Это ведь она. Здрасте, Люда. Угу. Вы что, намерены скандалить? Угу. Я же к вам пришла как к умной взрослой женщине, Надежда. Ах ты, сучка ты, крашена. Почему же крашеная? Это мой натуральный цвет. Ну, я так понимаю, что наша встреча подошла к концу. Спасибо за внимание. Мы обсудим с Василием создавшуюся ситуацию и результаты сообщим вам в письменном виде. До свидания, Люда. До свидания, Надя. Провожать меня не надо. Всего доброго. Живите дружно. Сейчас я тебя провожу. Девушки, уймите вашу мать! Тихо, тихо, тихо. Зараза! Людк! Людк! Фу, деревня! Однажды вы приезжали к нам вместе со своей женой Верой Алентовой и играли спектакль, в котором была просто изумительная фраза о том, что семейная жизнь, как Пизанская башня, падает, падает, а может быть никогда и не рухнет, которую я до сих пор вспоминаю, каждый раз при возможности цитирую. Вот замечательный был спектакль, действительно, вот когда, знаете, такая реальность показывается людям, да, и каждый находит в этой ситуации какой-то свой момент. Но вы много лет уже женаты, вся страна об этом знает, причем на одной и той же женщине, красивой актрисе. Скажите, вот как сделать так, чтобы Пизанская башня-то не рухнула? Я думаю, что это все как бы такие секреты, которые общеизвестны, с одной стороны, а с другой стороны, в каждой семье они находятся своим опытным путем каким-то появляются. Но думаю, что вот молодые разводы, они прежде всего основаны на отсутствии терпения, на отсутствии какого-то мудрости. Жизнь научает, что в принципе все меняется, человек не совсем не та субстанция, которую какой-то ее взял, такой ты ее будешь иметь дальше. Много вносится, и действительно, если вспомнить мне самого себя, там, 40-летней давности, 30-летней, такое ощущение, что многие поступки свои я просто не понимаю, как будто другой человек.
Да не как будто, похоже, так оно и есть. Мы проживаем действительно несколько жизней. И по отношению к другому надо тоже, прежде всего, проникаться вот этим пониманием, терпимостью и нежеланием сделать из него другого. Вот он, понимаешь, как вот эта фраза «будь таким, как я хочу», она к семейной жизни категорически не подходит, к семейной жизни. Будь таким, какой ты есть. Это самое главное правило семейной жизни. Принимать человека таким, какой он есть. Ну, сейчас вы играете главную роль в спектакле «Казанова. Уроки любви». Я думаю, что очень многие, наверное, удивятся, как такой примерный семьянин. Как вы сжились с этой ролью? Сложно ли вам играть ее? Пусть не удивляются, я играю Казанову в заключительной фазе его жизни, когда уже все его сумасшедшие ночи остались далеко позади, и тут уже осталась только какая-то мудрость, осталось хорошее понимание жизни. Я такой спокойный уже Казанова, успокоившийся. Господин Казанова, я бургомистр. Я хотел бы с вами быть предельно откровенным. Может, и стоит. Нет уж, позвольте, так как речь идет о чести города. Она под угрозой и вот-вот может быть утрачена. И помочь можете только вы. Господин бургомистр, вас ввели в заблуждение. Я не специалист по восстановлению утраченной чести. Скорее наоборот. Историки проводили параллель между Казановой и Дон Жуаном. И выяснили, что Казанова, он обольщал женщин и бросал, ну, как бы там наносил рану в сердце, а Дон Жуан, он все-таки обольщал, и женщина оставалась как бы жить вот в этой иллюзии, в сказке. Вы путаете. Наоборот. Наоборот. Вот Дон Жуан как раз, так сказать, бросал, обольщал, и, в общем, Дон Жуан заботился в первую очередь как бы, о своих победах, свой список, чтобы пополнять. А Казанова умел женщину окружить таким вниманием, заботой, что у нее и до конца жизни оставалось ощущение, что она была главная любовь его жизни. Поэтому... Ну, то есть вам все-таки, в принципе, близок этот персонаж? Да мне он близкий. Скажите, с какими иллюзиями вы расстались за последнее время? Если они у вас были, конечно. Может быть, что вас разочаровывает в настоящее время? Ну, знаете, в этом возрасте уже с иллюзиями-то, пожалуй, расстался чуть раньше. Я думаю, ну, в принципе, да, конечно. Смущает меня управляемость людьми, возможность манипулировать людьми. Меня как-то, я не могу к ней привыкнуть до сих пор, что как люди легко поддаются на внушаемые в подавляющем большинстве, и совсем не надо им. В общем, циничный взгляд на человеческое сообщество более соответствует правде, чем романтический, возвышенный. Хотя точку ставить не надо, потому что циничный тоже до конца он не доведет. Там все равно должна быть доля романтического отношения, как и в романтизме должен быть, видимо, цинизм. По поводу состояния нашего российского кинематографа, у вас какие чувства с ним больше связаны? Тоска, печаль или все-таки какие-то надежды еще есть у нас? Я бы российский кинематограф особенно не выделял из общего мирового процесса. Вообще кинематограф сейчас переживает, конечно, критические дни. И куда его поведет, что с ним случится, я пока предсказать не могу. Возможно, он разделится на кинематограф для дисков и для просмотров дома. А в этих кинотеатрах будут идти фильмы там, для тинейджеров, где будут погони, потому что все устройство нынешнего кинотеатра, в общем, не приспособлено для какого-то, для просмотра Бергмана, Феллини, не приспособлено. Оно явно там надо, чтобы взрывалось.
убивалась, так сказать, и так далее. Да. Поэтому, вот если, может быть, в свое время предрекали смерть театру. Я помню, это занимался этим даже мой учитель Михаил Вечеров, где-то это было лет 50 назад, и даже находили доводы для того, почему у театра умерших, как это, в общем, в обществе равных возможностей, в данном случае имелся в виду коммунизм, почему одни могут посмотреть спектакль, а другие физически не могут, попасть на него не могут. Надо, кино вот дает возможность всем посмотреть все. Но и тогда театр погибал медленно. Но потом случилась какая-то революция, появились режиссеры, в нашем театре появились, и «Современник» появился, и «Любимов» появился, и «Эфрос» появился, и появился интересный, и грузинский театр, ну и так далее. И театр выжил, театр вот нашел сейчас свою нишу, а кинематограф явно сейчас находится в некотором поиске этого, каким образом, что иначе он превращается в какое-то шоу, развлекаловку чистую, что для искусства, в общем, не совсем верно. Если бы у вас была возможность попросить одно желание у ангела, что бы вы попросили? Неважно, для себя или для кого-то из близких, может быть, в целом. Я думаю, что такие просьбы надо поберечь для критических моментов, когда у тебя она такая есть в запасе просьба, разрешение на такую просьбу. Надо ждать, когда жизнь к чему-то подведешь, и ты взмолишься, вот это надо вот действительно сейчас сделать. Но принципиально, да, я бы хотел еще, если с творческими амбициями, то я бы хотел еще парочку фильмов снять, и в частности у меня проблема сейчас с фильмом, я деньги на него еще, так вот, я бы сразу этого, но это, если было бы в запасе еще парочка желаний, то я бы сказал, давай, ангел, подсоби. С деньгами подсадить. У вас в жизни было очень много таких серьезных критических моментов, но когда вас как мужчину, ну, может быть, проверяли на прочность. Ну, это и в момент выпуска фильма «Любовь и голуби» было, и не будем сейчас о них вспоминать. Вот как вы проживаете такие моменты? Тяжело, ничем не отличаюсь от нормального человека. Это человек эмоциональный, переживает чрезвычайно. Ну, это что, какой-то внутренний резерв? Ну как, и водку пью, и курю, я все сейчас уже перестал, это, так сказать, разговариваю много на эти темы, сказать, жалуюсь, и не сплю ночами, ну, не рыдаю, но какой-то кризис переживается, разумеется, не трафаретно, ничего в этом, как любой человек переживает как большое горе, событие какое-то значительное в его жизни, такое тяжелого, с тяжелым оттенком. Так и я это переживал. Переживал. Вы очень принципиальный человек. С каким принципом вы никогда не поступитесь? Или, может быть, есть вообще вот у вас внутри вас какие-то такие принципы, которые вот нет и все, кто бы ни попросил? Жена, дочка, близкие. Знаете, опять же, человек меняется с годами. Кое-какие принципы мне кажутся смешными, которых я придерживался. И что-то сейчас обрел, поэтому какие-нибудь слова типа «не прощу предательства», знаете, меня... Ну хорошо, у вас жизненный девиз. Чтобы закончить на позитивной ноте, давайте ваш жизненный девиз. Отсутствие. Не надо жизненного девиза. Вот мой жизненный девиз. Спасибо большое. Позвольте представиться, Джакомо Казанова, венецианский дворянин. Вы из Венеции? Меня пригласил ваш отец. А надолго ли вы к нам? Навсегда. Вы останетесь в нашем городе? Я останусь в вашем сердце. Вы смотрели программу «Личность о личном». С вами была Кристина Трусова. До встречи.
2007 елдың йәйендә республика Мәскәүҙе гөр килтереп Башҡортостан көндәрен ойоштырһа, 2008 елдың яҙында Европа үҙәгендә ЮНЕСКО йортында республика исем туйын үткәрә. Башҡортостан телевидениеһының ижади төркөмө һеҙҙе матурлык, нәфислек, нәзәкәтлек батшаһы Парижда сәләмләй. Һаумыһығыҙ. Хәҙер беҙ тулы ышаныс менән Мәскәүҙә лә булдыҡ беҙ, Парижды ла күрҙек беҙ тип әйтергә була. Францияның баш ҡалаһы Париж Европалағы иң боронғо һәм матур ҡалаларҙың береһе. 105 квадрат километр ер биләгән бәләкәй генә ҡалаға һәр ваҡыт кешеләр ынтылған һәм ынтыла. Уны бер тапҡыр күргән кеше һис ҡасан онотмай тигәндәренә элек ышанмай инем. Хәҙер үҙем килеп күргәс ышандым. Бында һауа ла, кешеләр дә, ағастар да икенсе төрлө тойғолар уята. Күңелгә дауа, йәнгә тыныслыҡ табаһың. Эрнест Хемингуэйҙың Париж һәр ваҡыт һинең менән бергә булыусы байрам. Фредерик Шопендың Париж һин нимә теләйһең, шул үҙе тигән һүҙҙәре бөтә донъяла киң билдәле. 2000 йылдан ашыу тарихи булған был ҡалаға йыл һайын 20 миллиондан ашыу халыҡ килә. Париждың символы Эйфель башняһы. Ул ҡаланың ниндәй генә өлөшөндә булһаң да күренә. Хәҙер ҡаланың ғорурлығына әйләнгән Эйфель вышкаһын заманында алып ташларға тейеш булалар. 1889 йылда Француз революцияһының 100 йыллығын киң ҡоласлы итеп билдәләр өсөн Парижда бөтә донъя күргәҙмәһен ойошторорға хәл итәләр. Унда һәр ил үҙенең көс һәм ҡеүәтен күрһәтергә тейеш була. Француздар барыһында шаҡ-ҡатырлыҡ проект эҙләй башлайҙар. Нәҡ шул ваҡытта Гюстав Эйфель 300 метрлыҡтағы вышка төҙөү ниәте менән сығыш яһай. Ул төҙөлөп бөткәс, парижандарҙың ҡото оса. Француздар фекеренсә, уларҙың нәзәкәтле ҡалаһында был тиклемдә йәмһеҙ вышка булырға тейеш түгел. Илдең бөйөк улдары Мапассан, Юго был йәшен атҡысты тиҙ арала алып ташларға кәрәк тигән хаттар яҙа. Ләкин нәҡ ошо ваҡытта донъяла радио уйлап табалар. Һәм Эйфель башняһы тәүҙә радио, һуңынан телевидение антенналары өсөн нигеҙ булып хеҙмәт итә. Хәҙер Эйфель башняһы парижандарҙың ғорурлығы. Урындағы рәссамдар башняның бейеклеген һәм тышҡы ҡиәфәтен иҫәпкә алып, уны жираф образында төшөрөргә ярата. Шуға ла Парижда жираф бармы тигән һорауға бында эйе, тик ул берәү генә тип йылмайып яуап бирһәләр, аптырамағыҙ. Парижда иҫтәлекле, уны бөйөк ҡала иткән урындар байтаҡ. Лувр, Берҙәмлек майҙаны, Монмартр, Елисей йыландары, Александр 3-нче күпере, Мулен Руж кабареһы. Ҡайһы ғына ташҡа баҫма, уларҙың һәр береһе тарих һөйләй. Нотр-Дам-де-Пари сиркәүе Париждың ғына түгел, Францияның үҙәге һанала. Илдәге бөтә юлдар ҙа бынан иҫәпләнә башлай. Әгәр ҙә уның алдындағы түңәрәктең уртаһына баҫһаң, барлыҡ теләктәр ҙә тормошҡа аша тиҙәр. Был сиркәүгә 12-нсе быуатта нигеҙ һалына. Уны төҙөү өсөн 2 быуатҡа яҡын ваҡыт китә. Был сиркәү үҙенең ҡурҡыныс һындары менән дә билдәле. Югоның ҡыңғыраусы Квазимодаһы нәҡ ошо таш химерҙар өҫтөнән йөрөгән. Урта быуаттарҙа христиан дине һәм астрология бер-береһен тулыландырып йәшәгән. Нотр-Дам-де-Пари сиркәүенең тарихы быға асыҡ миҫал. Әйткәндәй, был сиркәүгә исем биргән кеше бөгөнгө көндә беҙгә Нострадамус булараҡ билдәле. Франция тарихы ҡанлы инҡилаптар менән генә түгел, тәүбәгә килеү биттәре булыуы менән дә билдәле. Сакрé-Кёр, йәғни изге йөрәк базиликаһы, нәҡ шундай урындарҙың береһе. Уны төҙөү өсөн аҡсаны дин әһелдәре саҡырыуы буйынса йыя башлайҙар. Ә сиркәүҙе төҙөү өсөн ҡасандыр изге Дионисий язаланған, туған ара үлтереш башланған урын Монмартр һайлана. Архитектор Поль Абади тәҡдим иткән проектта Византия, роман, ренессанс, готика биҙәктәре бергә ҡушылған. Шунлыҡтан да парижандар Сакрé-Кёр базиликаһын милли торт тип тә йөрөтә. Париж башҡорттарҙың батырлығы, таҫыллығы, мәргәнлегенә лә шаһит ҡала. 1812-1814 йылдарҙағы Ватан һуғышында башҡорттар рус армияһы составында ярты Европаны үтеп, беренселәрҙән булып Парижға инә. Ул ваҡытта башҡорт атлыларынан 28 полк төҙөлә. Төньяҡ Амурҙары исемен алған яугирҙар хаҡында декабрист шағир Федор Глинка былай дип яҙа. Башҡорттар Парижға килеп ингәс, бар ҡала халҡы уларҙың кейемдәрен күреп аптыраны.
француз кыздары уларга гашык булды. Билдәле рус шагыйре Константин Батюшков башкортлар турасында былай дип язып калдыра. Кипел бульвар Парижа так народопраздными толпами, когда на нем летел с нагайкою казак или северный Амур с колчаном или стрелами. Париж урамдарын иңләгәндә башка килгән беренче уй. Бәлки нәкъ ошый урам буйлап безнең ата-бабалар башкортча сөйләшеп үткәндер. 1814 елдан һуң 2 буатка якын вакыт үткәс, башкорт иле Европаны тагылатан калдырды. Франциянең баш калаһында ЮНЕСКОның штаб-фатирында Башкортстан Рәсәй менән 450 ел бергә тигән халыкара исем туyu узды. Парижга еңеү менән ингән башкорт яугирләренең варислары Башкортстан данын дөнья кимәлендә тагыла бер биеклеккә күтәрде. Иң хәтердә калыр сараларның береһе ЮНЕСКО йортында оештырылган Башкортстанда мәдәният һәм телдәр төрлелеге исемле халыкара конференция. Сараны асу тантанаһында Рәсәйдең ЮНЕСКО-лагы даими вәкиле Владимир Коломанов көн үҙәгенә сыгардылган тема бик мөһим, чөнки оешманың төп максаты ла милли мәдәнияттәрде, туган телдәрде һаклау һәм үстерү булуын билдәләне. Конференцияны Башкортстан хөкүмәте премьер-министры урынбасары, мәдәният һәм милли сәясәт министры Илдус Илишев һәм ЮНЕСКОның матди булмаган мәдәният бүлеге